Naimbag nga oras tayo amin kakabsat, intayo man denggan ti testimony dahito may isang manong tayo, orehang ko nga ibaga itinagan na, ti importante kat maibingay na iti testimony na tabalitok, dagito nga intayo nga pagadalan. So, manong, mabalin ka din nga istorya, ti kabibiyag mo, idi sakbay mo nga naamamo ni Hesus Kristo. Hindi ka banbanwagap pa awan ti dingdinggag, adami kanyak ti nainlubungan nga aramid, awan ti kabutang ko, ngam itatamot nga, babagano ka dagiti tulong dagiti anak ko na turutulok na nagpakumbaba. Ammo kunti dakis ken pagsayatak. Kat amin nga ba agdawatak ni itikasi sakbay nga maturugak agdawatak ni aputay nga Hesus Kristo itikasi amin nga banag ikumit ko iti Diyos. Okay. So, mabalin ka di nga mga istorya ka basit no anya ti aramid mo idi. Hamo pay nga amon ni Hesus Kristo nga insardeng mo tata idi na amon ti apo Na isardong ko ti panagsugsugal, panagininom, at dapat dagiti dadumang anak ka may baga. Hold up lang ti anak ka naparatan ka nagtakaw. So, manong nga tawon nga inararamid mo ti kasto nga nagbibiyag ka ti kasto eh. Anya nga kastoy. Di, imbagbagang sugal, manong nga tawon nga nagbibiyag ka ti kasjay. Ingana idi elementary pela. Ha? Uminum akon, agsugal akon ngem isugamin ti mabuybuyak nga kanayon. Kasi mat lang tayo nararamid ni tatang yung idi? Awan ni iko father ni, awan ti bisyo na. Ay. Dagiti ko kakarubay dyan. Iso tinakaadala niyo di elementary Iso kayo. tinakaadala. Ngam ilimot natursurun dagito'y anak ko ti agimo santo sa uda nga sao kanyak ije ko matenen nga ije nga naluklukatan meten ti panunot ko mabain ako ta alangan nga lumaklakayak nga kasje nga kang kanay babaan iti tulong dagiti kakabagyan nga imununang nga namati dagiti anak ko dagiti babarkadak nga papastor na turturok dinagdayaw ka ni Hesus Kristo. Isuda ito yung natal na tibiyag ko tatawuran mo na pobriya. Awanan si problema. Natal na ako nga bibiyag. Okay, ada DJ ko na idi nga naungot ka idi? Ada. Basita nga diferensya. Isu nga amin dagiti kakadwa nga kukomanders ti CPLE dito'y Cordillera siya ti kabuteng da. Idi? Uwan idi. Ay leader ka idi? May sa nga top commander ti CPLA idi? CPLE. Anya nga tawon? Since 1967 agtawon ak ti 15. Ingana tata commander ak pala. Ingana tata? Nagtestimonyo ka? Ngabti unti ko agamin order dagi jay advisor mi nga pito nga general nakarka takwa kay kungol nga resign. Madida, wag kang bibitaw. Ikaw lang ang kasama namin na walang record. Hindi natin may paglalaban ang autonomy sa Cordillera kung bibitaw ka. So dahil tigor nga simur ka mga CPLA, okay lang na ibagbagam dito eh? Okay lang ta. Legal na ito. Awa matiar aramidan yung amadi. Well. Ay, good. Sige. Kas anong nga may aplikar tata? Nag-CPLA ka idihang ka nga namati? Nag-CPLA ka nga namati tata? Anya nga iti diferensya na? Itatagamin
Uren niya ti bagbagara, kaya nga i-explain, kaya nga sungbatan, Kaya nga takderan. kaya nga takdiran. Hangka nga mabuti nga mga ibagbagat Ha? mo. Uray mo ada dagiti kota, ada pinirmaan ni Duterte nga gagaman mita. Mapinfinansang kami ti NIDA nga mang-i-spread iti about autonomy. Autonomy, tahamot nga madiday ta autonomy. May sadeta nga kaya-kaya ti Cordillera nga ma-autonomy da. Tapno agbaling nga independent. Okay. Agsublita ije kwa. Agsublita ije panamatim. Sige. Hangka kadi tatanga nagpamati ka, tatanga amom ni Hesus Kristo, hangka nga agbababawi. Naapay nga nagpamati ka? Day tati kasayatan nga sungsungbatang. Na imbag launay dita nga sa lutsod mo, ating ko, uray no anyati mangyari kanya hanak nga agbabawi. Mas nakabutbutang no ni Hesus Kristo ti mangibabawi ti panang pakawan na kanya. Uray no mapukaw kanya hanak nga agbabawi. Mayat dayta. So, DJ ko nang tatay, ada ti kapiyakin niya mo. Awanan ti kabutang mo. Awanan. Nawaya, itang magbag na. Oh. Awanan ti pagbut nga. Apa idiin niya ti pagbutbut nga? Adu ah. Ado. Ado. Nakarakaro ito kinasipil, ikat adu ah. Kung tatapi nga naturod ka kung ibagbagang eh. Kat no, ije nga narukatan ti panunod ko, na ada anak ti panakawat, awan ti aramidak iti, well, awan ti aramidak nga pagbasbasolak iti biyerno. Oh. Nang nangruna iti Diyos, aramidak mo ti kawalak nga mangaramid iti pagayatan ti Diyos. Lumampay no, ada ti anak nga mapuputan nga pagbasbasolak, nangamo ni Hesus Kristo kanya ko na, kanyang ingaro, hanapot nga perfecto. Katong data mas mamano. So, tata, handa ba nga na alarma kanyang dagiti leaders mo idinaamon da nga nagpamati ka? Being a CPLA? Mugus-gustuhan ang nakitiya. Gusto-gustuhan na. So, awang garod na talaga ilum-lumong da nga madi. No kasta nga magus-gustuhan da. Mayapi objective da. Okay. Agsublita ije ko ng tatay nga panakabalbaliw mo. Anya nga itatatikas lang nga iti relasyon mo iti pamilyam. Anya nga iti nabaliwan kinyam di panakidin mo kadakwada kumpara idi. Dagita dati napintas nga solod-solod. Upon kami iti may sakan. Awanan di may lumlumong no. No kanya tedya kanya. Upon nga ibagak. Kastadam. So, dahito naglasatang iti personal nga biyag mo. Mabaling nga ma-share mo no kas anong nabaulan. Mabaling nga maibingay mo. Dito ay? Ulitin man tab lumawatak. Oh, sige. Iti personal, amo tayo dahito naglasatang manong, pag iti asawa, mabaling nga ibingay mo dito no kas anong nabaulan. Mabalin. Iti kinagpaisuwa na dagita ko. Ano ka maituro dahil nga istorya ng gapot ako gapot nga rin nagbali na kang Kristiyano tapno mga kat ide na nagsirko. Ito nga nasaya at dahil nga naibagam. Iti kinagpaisuwa na sumingir kanya dagita nga dagita nga naglablabasak ng nalpasan. Okay, good. Well. Adamot lang ti bababawi tatano kasjay nga agrigatak iti nuka magkikitak dagijay ubing ko nga awan ti katulong nga advice
ada di pa nagbabawi. Ngam taktak dirak lang di jay desisyon kong ure no ada ti asawa no pagpuproblimaan agsina kami lang. Laanganan. Kasta ti kas nga taktak daram tatta. Isu ti taktak dirak tata nga ada pa nagbabawi. No kasi nga ko apay nga hanak nga pinakawan. O, ni bakat mo. Well, dahil may nga pagbabawi ako amin nga tao agpas-baso. Dapat pinakawan ko alang-alang sa pamilya tanong nabukol kami lata. Kuma. Gaputa tawak lang iso nga inpasikir ko lata na panunod. Tahan mo pa'y nga mo ni ako Diyos, Idi. Untanak pa lang nga Ako pa'y panagpakumbabang kanya maidi. Kunak mo sa nalaingat iti pa panungrit na nalaingat ben kayak han gayam ta ada gayam ti kaya tayo nga Diyos di makatulong. Yan, awan kinya tayo Okay. na tao. Kita tanga nama mo ni Jesus Christ sumingsingir ngem iti Diyos lang ti pangipapaya amin iti problema. Isu ti makamon. Wala. Kat, anya ti mai-advise mo kada gijay tattao nga agbuya dito nga aglaslasat iti parehas iti bisyo ti gijay broken family adda ka di mai-advise mo kada kwada yan tangay ta na overcome mo adda ti mai-advise mo kada kwada nga mangpapigsamot ti kapanunutan da kung kaririknada. Dati may baga dito suggestion na nga ang advice ta jak to pen advice anti bagi So anya ti may suggest mo nga ammo. iti lang may suggest ko kara kayo kakapsat no adati problema yo itangad yo ti matayo ijay langit awagan yo ti nagan nga Hesus Kristo agkararag kayo. Isu na lang ti kalalainganan nga pangibagaan tayo iti amin kaya na amin dagita nga solbaron basta na impuswan mo ta panagdawat yung titulong Well, ang kayo nga agbuteng nga agkararag nakakaroon na dagimong ang kayo piti makigimong taita ka nasursuruan nasursurok ti nagpakumbabay di nagrugiak mo't nga naggimo in adani Hesus Kristo nga mangtultulong kanya in baga amin nga problema isun ti mangtultulbaron kaan nga siya ta awan ti kayak nga pulos dahil lang ti may baga kakapsat agbabawi tayo kiti mamati tayo nga adati Diyos sa anyo nga tultularin dagiti mangkunkunang nga awan ti Diyos ta adati Diyos. so dakkel ti impact na kinyam iti panamatim nalawlawagan ka in may ti panagpakumbaba naawan dagiti bisyom Ay pirmiya napuko pwede niya tagtagain po nga dakos nga di jay malmalmam ay di siya mabangbangungot na kanayon. Ano ko mabangbangungot tatan Ay praise the Lord agasunday tangay o ti nya ti kuam tataan niya patuloy tayo agimong itultuloy mo ingga na nga maudit ti angas nga ipay ti apo daytoy ikarik itinagan ni Hesus Kristo aging gana nga adati pigsak agsirbi ak kanya na awanan ti binabawian nya pala nga agpusipusak naudiak lang rin sakto manan agbabawi ti karkaro nga maudiak pa so itultuloy mo garug agimong itultuloy ko ti makilumlumbata barbarang
Uray no nga siyak si first no ada mo ti Jemay kasanga po. Basta ti importante mapantay jay. Ito importante makalasa ta. Amen. Amen. Kat kumusta ti salonat mo tatamano? Into no 5 iti kukunan dagi talo nga doktor ko mangiridi dati pangisaksakan ti dialysis kanya tan napino kanu ti urat ko Anya ti findings na kanyang? na adati ko marugrubyanan ti kidney Ngumhaan nga kanseros. ha Ay. stage 3 ti ulcer ko Ayya. ngunagasan Ay. Praise the Lord. iti lang ko dahil diabetes Diabetes. high blood Oh. kidney Dadanag mo. awan mo Ay, taing kamang man iti apo. ikarkarara ko kiti pa nga Lord nabanuga kon Ay. Nakasagana ka, kas pangarigan. uston Anytime. uston Lord ko na nabanuga kon ngumno ko inya tikanas mo ngayon na mati no kasta nga umatras ka iso ti mga papabigsakan niya yung siya ipulpulang ko nga talaga kanya po Diyos nga uray tata Awanin ti dadanagam. awanan ti pagdanaga ngum dagiti matubing ko kat willing damot nga agas Para ka na. Sige. Sige. Salamat manong di nga testimony. Dakkel dahito nga adan. Ta kakano ta ada edad mon. Ado ti napadasam iti biyak. Kat salamat dahito nga bundaway ta nagkita ta. Apo agyaman kami iti kinaimbag mo.